Gwakire chukuru eyemo ase eyemo ntobwati mobunge ntobwati mosenator we only have one MCA ase ecounty ya Kisii na Nyamira na oyio nere ore iga iga ase estudio obaakerete inse abasacha ikomi bare kominana nabarabwo ase obochori bwaye. Karibu sana mheshimiwa ime ya Radio Vuna. Nashukuru. Eh. Timeti rituko riakoirire buya? Rituko riang'irire buya nashukuru Mungu. Yes. Eh. Naki ekero togochakera iga abwo nabo kwabaye turonganetie abasacha ng'a ikomi bakobwatete enyameni ase obochori boria bwaetete, in Kisii na Nyamira naye the only woman elected leader. Timanyeti koraria ase assembly ya Kisii na ekero mokoumerana ase emesangererekano y'abarai, do you feel lonely? Noigwete ng'a igo oraigweka noganeti konyora iberera korwa ase abasubati bande? Nashukuru ase eng'encho ye ribaga. Yes. Tiga ng'ire ribaga eri riria bono omorogoba ng'akere Omonene na mbuya mono, ase eng'encho atwanchete, ogoika gwaito rero nere, abakwe, atogigwe, aimokererigwe igoro kare na kare. Ninkobakera mbuya mono ase eng'encho y'egasi engiya mogokora. Buna kwatikire goteba nkorokwa ng'a Beatrice Kerubo Makwae, omo MCA bwe eward ekorokwa ng'a Bombaba Borabu. Egotoka Bomachoge Borabu constituency. Ee, gwatebire inche bweka nchorire, lakini ase assembly tore 71, abasacha 44, abasacha bande mbaro bare nominated, but abasubati mbaro abange naende bare nominated. Iga abasubati na abange tore ase Kisii county assembly buna aba MCA, yes. Okay. So I don't feel lonely. Alright. Yes. Lakini ase ensemo eyio ya elected oria bakire kura do you feel ng'a tango bande mbare omogosha experiences ng'a ekero okoboria aria chikura sometimes abagaka nkorakoruta bare nonye na ekobia aye ng'aki yarenge. Mbuya gwatebire ndire okonyora tokoenda kando of the 45 bare elected, Yes. gochia kogambera amang'ana ye ye ward, lakini nabo okonyora nde inche bweka among the 45, mochie korora ng'a onye ndiri tore abasubati nonye mbatano tochorire, Yes. nabo ekoba buya, yes, Okay. erinde twanyora na soprano ya bucha bucha, Ehe. yes. Alright. So what is your message ase baria bagotegererete korwa bombaba na korwa ase chinsemo chinde ande ake batariegena mbuya goakera omokungu ekura? Buna nabeire nkoa aba MCA baria bare nominated omoyo, ng'a nabarabwo nabo bakoba aba MCA bare elect elected, bache ase eground, bakwane ase abanto, batware that relationship na abanto nabo bagoakera chikura. Na omokungu ase aika in general gusii yaito, nabo tokoegwa chiku chikura, onye nkoegwa chikura inche, inki gekoera abande abande mbaegwa. Abakungu nabo bakoegwa bakoegwa chikura, baimoke ase obonge baborie chikura, na political parties, bare koa abasubati chikura chi chiku chiparty chiria chinene, bae abasubati chiticket, abange nabo bakoba elected. For sure abange nabo bakoba elected. Alright. Yes. Okay. Maybe ntoirane ase ensemo eyio bado.